Walay klaro daw nga plano an ira relokasyon. Nagpa-patrol run hudumduman. Kutob yana, waray pa daw klaro nga plano iton mga intutuinan kon igkakain pagbalhin iton ginatos-gatos nga pamilya iton Barangay 88, Alimasag, San Jose, ini iton ira mahugot nga iginrereklamo. Iton pamilya ning barangay napigda iton yana pagtitikang pa la ngan naiha na nga proyekto iton pangingayad iton Dante J. Romualdez Airport. An siyahan daw nga batch nga pamilya nga apektado in harani 46. Pero kutob yana waray pa daw eksakto nga lugar an ira pagbabalhinan, sanglit dako iton ira pagkabaraka. Siring nga ibabalhin kuno kami ha Payapay. Kay an yana nga last nga pag-meeting ini nga last week, nasiring nga yana nga semana, ma-meeting nira utro. Ta kay waray man, naghinulat kami, waray man ito may nakanhi. Kon ibabalhin kami ha Payapay, makuri man ito didto nga inin lugar. Kay oras hin madlos, makadto na la kamo sa evacuation center. Ginkadto may nag-survey man ngadto nga taga dinhi gihap ha amon. Waray man ito kuno didto may pinilingan. Sanglit panawagan nira ha lokal nga pamunuan nga unta plagaron iton ira ungara, ngan diri basta-basta nga pabayaan ngan tagan hira hin kaklaruhan iton ira pagbabalhinan. Konting tulong lang, Mayor. Konti lang 'to. Hinihingi namin. Pagbigyan mo naman kami dito. For six families 'to. Our welfare is at stake, Mayor. Ha pagpanginano naman iton ABS-CBN News Team ha Payapay, San Jose, may-ada nakagsumat ha amon nga mga residente diin gintudlo kini ha amon iton lugar daw nga pagbabalhin iton mga apektado nga residente iton Alimasag. Tuod nga may-ada bakante nga lote, pero taas iton mga banwa. Gintuyo naman iton news team nga ipasabot ini nga reklamo iton mga residente iton Alimasag, San Jose, ha opisina iton syudad. Ipinaagi iton opisina iton Urban Poor, pero pakyas kami. Ranulfo Dukdukan, Patrol han Pilipino. Usa ka kapitan ha